Tam baba. Lisa Debbarma, oi sari bahai tong kaham ba? Lisa bahai tong kaham ba sari? Nukya baro baro nono. Like kisa khlai di do. Nai tongnai. Kok salai di jotono. Ang yango fan rijak do, duita fan tongo, no song tongo, kisa no kok khnagra. Hai da, phanwi kok ma sao ta. Duita table fan kaisa, ceiling fan kaisa, no duita hwnkhe. Mane belai korom bo, korom nani, mane korom bo hinwi duita fan sao. Langmani chati borok, hello sir. Tamo atwi rok wng tong. Ang salya ble, norok haino borok wng ble. Atwi rok kaini lachima singcha. Dol hini to dol hai da sa. Mai chana muchungo, ni ama sojali. Mai chana muchungo ni ama. Hey, bahai tong sagadi, kaham tongo, nukhai bahai tong khe sagadi. Ni bajwi thujak tini khe tasali, tamjani bo phone simi do. Ni aro bo mobile nai mane koita baje hwnkhe omo twi duita o tam hana bo phone nai mane ni aro. Khursari bo thani. Kok sabai do, kok rok se tongmani, nai tongmani kok sari joto bukhani kok rok share khlai hai ba. Sakang twi silo, ini sa dita, twi si dita. Yang tu dong, phiyok di, yang tu. Ang khai tu, ang khai tu, ang tamo ang khai tu, ang khai tu. Bo tamo motom pi siling, Shillong, Meghalaya, kota, oh. Tam khai saka de ba. Kok sabai do, kok sabai jotono. Jora di ani live no laina bagwi jotono. Hai ba like khlai jabai te nai tongnai dra te bai mwnai songno jotono koi jago nono. Hai ba. Norok kha baksa khai mane kok, norok kha baksa khai kok sakai ba hai ba live rogo. Ang bo ma tongo, norok bai kok sai, hai rok mane khusi wngo ta tirok. I am India, okay, maybe India se, 15 August ni, 15 August ni tamo lamai game, lami game, Jagiroad, tamo Rani Camp Jagiroad mane bo. Kor khai do, phone kaisa bwla kor khai tongo. Hingke kisa disturb wngnai nini yang kor khai khe ba. Mane ang receive khaiya, cut khai khe. Ho network, network da ani yango ang phone no call phai tongo, hingke aboni bagwi do. Phone no call phaiwi aboni bagwi nokha network ni sabo, network ni problem ya. Network ni problem ya do, dara tei bai mwnai song. Ang sao no ang theng sera nong no. Ani phone kaisa do, hingke o kaisa mane phone kaisa duita phone tongo do, but hingke o jaga mane chini dol rok kor khaio ta, o sim bo hingke aboni bagwi call receive ma khaikha ta. Buji kha ta tei se. Network ni problem ya. Kok sabai di thasing hai khe hetaba jora lidi kok sana bagwi jotono hetaba. Kok sa no jotono kha baksa kok sa tara si hetaba ang non boy live bo tong tong. Norok bai tini kok sana live bo phai joto bai hetaba. May Independent ni bahut enjoy kha heta jotono kaham kaham kwrwng bai khna de jotono hetaba. Baba phone tali lai di mano. Ni amono live bo phai di sadi. Kok sabai do, kok sabai di. Hamka, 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 hamka. Bat khai se ni. Oh, tamo bat khai se. Chen. Mai chawi, obo twi no le Bangla kok no le mai chai pekha. Mai chai pai ni ma bai kisa kok sana. Kok sana phai man ta. Kok sa do, kok sa do, tamo ke nai tongnai do, takhuk bukhuk song koi do, kisa no like khlai. Ma, hamse pa. Tamo, tabuk si phaio, hwnkhe thaising nwng kok sai tongmani hwnkhe disturb wng thangkha. Kidiya kolo ma. Langmani jati borok. Ni typing, mane Kokborok bai typing khai do. Tamo kidiya. Ko nwng tam basa sa do, ano ekta basa da. Ha? Lama Kokborok bai hai de no. Moi Tripura abi bo. Tam Chakma basa sai tong. Chwng Chakma basa maya. Ni. Da khapui, khapui khamani ta sai da. Kok sabai do, no kok rok sai ta tongmani da, kok rok sabai di, no joto kha kwchang khe kok salai di do. Mane nai tong hai ba. Nang bai kok sana hinje phaijak mani khe no kok sai ka hai no wngya le. Hello. Phung kaham do jotono no, phung kaham no. Kok sadi jotono hai ba. Hello, jotono no phung kaham, takhuk bukhuk song kok salai bai di no jotono, Chakma basa rok ta sadu, ang Chakma basa maya Kokborok language sadi tei Bangla sadi ta. Mane nwng mankhai to nwng mano hinjago hai da ba. Mane no, mane ang maya ba maya sawai nukhai to mana khai to maya hai da ba, hai kai bo wngya le. Kok salai to ya ta. Tamsuk mothor ka babu time si bla ha. Abo time si, nwng time lose khaikhe da wngno ba. Hai. Abo ba to kotor khe phiyok gila. Baba. Narendra, your language is not understand. I am Bihari. Okay, okay. Hindi, Hindi, हिंदी से बात करो। माने हिंदी से टाइपिंग करो, माने इंग्लिश टाइपिंग करो, हैं? हिंदी लैंग्वेज से बात करो और हिंदी से, माने इंग्लिश टाइपिंग करो, ठीक है? কেমন আছো, কি করো, আসামিস না পারা। কেমন আছে? ভালো আছি আমি। আপনি কেমন আছে? Langmani jati, tamo Assamese na para. Tamni typing rok so ang kaya yaphang busuk buji maya do. AP, tamo AP kahasi. AP kahasi. मैं टिपरासी हूँ, दादा। मैं टिपरासी हूँ, north east India टिपरासी हूँ। Kok sadi do, kok sadi. Dabani bisanya toka phiyok liga de. Toka phiyok liga sala. Kok sadi do, kok sabai di, kok sabai di, jotono kok sabai di, jora di, jora di. Kok sana moga hingke ba like khlai di, teno jotono. Norok kok rok saya bwkha rok bai thung ya, kok rok sadi nai di, kok sadi, te hai da ba jotono. Kaisa video upload khaijak do, borok video no mane tini phung 8 o upload khaijak no naibai ta joto no kha baksa ka hai ba. Je nainai muchung naidi ta hai ba. Mane channel no sa video upload khaijak. Naikha, naikha, naikha mane bujiya ang, nini kok bujiya to, kaisa phano bujiya. Bacteria. Langmani jati borok, ang nini kok kaisa phano bujiya, nwng mane Tiprasa hwnkhe kok sadi do. Tiprasa kok sadi, nwng to Tiprasa no. Nwng manma to chwng maya ble hai no ma sao. Video screen lock, video mane naikha, video naikha. Okay. Belai hambai do, case lo khaidi. Aswk views lo kaya bela. Kotorma wngya, chini channel kotorma ya bela. Tei ba, tei ba, sikon ja siko. Tei bono khibi chini tam jani je o ang problem wng hin saya ta haja hamya ko. Aphuru sing. Tam jani twi wngjak nai la no. Atkasa problem wng phai wng deba. Nwng saichung si hwnkhe ba hera. Kok sabai do, kok sabai di, kok sabai di, kok sabai di. Naita kisa jora naising naita. Mane wngnai ta kisa jora masing naita auto. YouTube company no reply ridi ta. YouTube company reply rina. Tamjani wngbai khe saimanya borok tamjani khai tongwi khe hai ba problem to kwrwi mane tamjani borok mane lul mane aswk saimanya. YouTube to problem kwrwi haino problem borok mane haiya. Atkasa views kaya no, guru wngo ta channel guru. Video khai tongmani regular do agi hingke khai tongmani guru ni do ba tini logo sing do. Abo hamnani le pho. Baksa mas kaisa hwnwi baksa 100 taka phano ham thango, baksa mane ek din dui din phaibo hamo, baksa 20 din 15 din hwnna hwn sota. Salam. Hai phano kunu wngya, problem wngkhai chuwak nungdi. Chuwak nungdi, jesa phano wngkha thuka. Ang nungwi nungle nungo nungya nungle mane nung sangsi nung sa re. Ang regular se khlai o, regular se. Daily nung ang, daily din bar koi. Ta phano kor khai tong do, thaching ang sere kor khai noi. Ang dolo kor khai sao do. Mane tamo khe wak bahan bai chuwak nung thaching lo kor khai sao. Mane chai pach jona dolo tong ta, hingke borok jugar khai tong khe bo. Hingke ang sai kam tei 12ta rogo khai ang, 12:30ta rogo. Hingke tabuk kisa, kisa mane busy saka ta tini. Invite ahai si man tongo do, aboni bagwi. Hingke ni si sere o busu nungmani. Lang bo tok khaksa phunang ya, koroi hi bo dolo khane bo, koroi bo sumui bong hi koroi ang khane bo tirok ta. Tei phano sere thango, soli tei nosto wngya da ba, aswk ni mang hai da ba. Nini member, mem tamo number rigari. Ani number da Instagram thani, Instagram o number mana khe Instagram thani. Nwng bojar ni sala address ang nini kogoi tongkha. Ang bo help khai liwan. Tamo help khainai? Mane do, suwa numa jaga help khainai. Somoi tongkha borok khani, somoi borok thing koi dol bwla. Joto jinis to session lang kisa kuli hede ba, ang somoi ang thing tongkha khani tapi. Hingke takha borok call khai, phone khai. 7-8 jona wng sini dolok do, personal dolok tawa. Sini. Ang rinai ta, tamno rinai sagari kila. Ang bisi video vlog ya do, 25 minute, 25 minute ba khai glak, te mane je 25 minute ya sa kok sai tong. Yar khana ta. He, ang yar khana muchung do, ang yar tinjon tongo do, yar bango bisi. Kwbang mane ta jori de, ani yar tinjon tongo already. Mane abo chini chwrai phang chini simi yar khamani ta, pori phuru ni simi. Hingke tabuk tolo yoro hingke yar khali muchakjak ya no. Chwrai ni simi khai thangya no. Mane school life rogo ta agi rogo khama ta. Personal yar ta bo chini agi chwrai ni simi chwng pori phuru ni simi yar khajak bwla. Tin jona. Hingke chamai khanai ta nwng bai. Aborok le khajak rak ang chamai rok tamo hai do, mane kaijiya borjiya mane tamo khe nijini bwsa bwtwi kaijiya borjiya rok chamai khamani mwchangya ta, mwchangjakya ta ang. Ang number hoka, mane bo jaga Instagram o, mane link rijak tongo Instagram o, Instagram o kheno rokha de. Kok se mano kunu de paya he de ba. Ako ang toni sinai do, ang phaiano live o mane tam khe sarik ni time o phai, sarik ni time vlog o. Ekbar o ta. Yang twi si. Yang twi hingke, yang twi number rok rohor wngya do. Tamo hingke, mane number rok se share ta khai do, personal number rok hingke, yang twi rogo ta. Bujikha, rohorna muchung khai o Instagram o thani. Khai page o thani, page 1, page 2. No problem. Ako toni sinai do tata, bye bye. Ma tam hingke borok bo kwrwi bwla, hingke tongwi mwsang ya sikla, mane borok kono mane net pack mana phano bo sa. Tei phuru ani vlog kaisa upload khe tongno support khai tei share khlai di hamjakmani do vlog video. Mane tini upload khe mano 8ta bo norok kisa nai bai joto kha baksa khe hede ba support khe se hede ba. Hingke tei norok hamjak khe share khlai di kisa. Like rok khlai di video to channel no sajak upload khaijak. Tata bye bye do toni.